tervitus , see on siis näitus nullist sajani , mis tähendab seda , et täitsa algusest kuni lõpuni välja , finišist , stardist kuni finišini . et see näitus sai alguse sellest ajast , kui ma olin väike poiss ja emaga sealt mööda käisin ja siis käisime vaatamas neid näituseid . ja mäletan , et see oli mu esimene suur unistus , et siin ükskord siis , kui ma suureks saan , see näitus teha . ja nüüd see on siin teostumas . ja selle taga on siis töö , mis valmis Berliinis septembris taotlus , olin seal mõnda aega ja ka need pillud ja mõned tööd , mis sealpool on Berliinis valminud . ja paljudel töödel on linde näha . minu jaoks suur inspiratsioon viimastel aastatel on olnud linnud . ja noh , seal on Berliini linnud , et juba ükskord , kui sa Berliini oled näinud , siis see ei ole kunagi endine see tagasitulemine . Nagu suures linnas ikka , lähed ühe maja , tuled teistsugusena . ja siin on ka siis minu uued keraamilised teosed . siin on siis harilik Eesti kuusk ja mõned muud keraamilised teosed . linnud ja ka tarbekeraamikat , vaagmaid ja muid asju . ja siis joonistused ja mõned maalid . et läbi kunsti liigume edasi ja see näitus ongi mõeldud inspireerimaks siis kõiki , kes sellega tegelevad . et ikkagi luua seda loomingut ja luua väärtust ja siis tuua see päevavalgele .